berputar-putar keadaan aja. Anu nang ini, anu nang ini. Ini tapi nah sulit kan ini mulai. Nyambung terus ya, kuliah terus ya. Iya. Di lain pulang. Seorang guru barang tuh ya, terapang tapi ya terus mikir dari terabangan kalau bisa pernah tapi Kena kah? Terapang orang ini. Karena sarang burung, terapang atapnya. Hari Rabu, Rabu, Rabu Kamis itu nggak angin. 2 hari terus Rabu Kamis. Mun jadi belakang rumah, anu, bangkal rabah, ganal. Bangkal rabah. Maju, alhamdulillah rumah sebelum ada apa-apa. Aku kan kareda kan awan kareda. Iya. Terus. Halaman 64 ya lah. Dan tidak. 64 di bawah ini bagi ini. Astagfirullahaladzim, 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 ila hadratin Nabi Mustafa wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa muslimina wa mu'minina wa mu'minat wa sirrin Nabi wa sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir bi tamamil khair. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 64 di bawah. Dan harus bagi Allah, itu bacaannya bakal itu manyik kila mak itu ngapa bacaannya gitu kam? Hah? Mak tah. Nang bujur manyik. Oh, manyik. Manyiksa akan hambanya. Kada wajib Tuhan manyiksa hamba itu biar badosa. Sabaliknya kaitu jua kan ya, Tuhan memberi pahala itu kada wajib jua, harus saja. Nah, itu mana. Jadi Tuhan menyiksa orang maksiat, memberi pahala orang beribadah, harus saja hukumnya, kada wajib. Tuhan tu kadada nang maatur kalo, sidin nang maatur, harus saja itu aja. Dan kalau kita pikir halusi secara tasawuf, jurang dah. Nah, apa yang diberi pahala kita? Artinya kita beribadat itu kada kita alatnya, semuanya tolongan Tuhan. Batis siapa maulahakan, manggarakakan siapa? Mata, telinga, muntung, bari suara siapa? Minta pahala lah. Pikirakan situ. Cuma tu menurut di fikih syariat, janji sidin memberi pahala. Cuma nah, lalu kita kembalikan di tauhidnya, sidin beri pahala, beri doa, siksa itu kada wajib, bisa harus saja. Cuma menurut di fikih, sidin kada kana hukum fikih. Nah, cuma menurut di fikih, janji itu wajib dilaksanakan. Cuma sidin kada kana hukum fikih itu. Oleh sidin dapat pahala adalah, dapat dosa adalah. Ada. Sidin nang maulah hukum fikih itu. Hukum fikih itu berlaku untuk kita pada kita aja, bukan untuk Allah. Nah, kita pada kita aja. Makanya Tuhan ini mana halus pahamannya, mun kada belajar kada ngerti. Nah, kada ngerti kena. Banyak nah hukum adat aja kada ngerti. Kalau kita belajar tauhid mesti tahu hukum adat. Nah, bahwa itu kada wajib, hanya adat Tuhan aja, kebiasaan Tuhan aja. Lalu syirik. Mun tayakin nang itu, nah, syirik ya, syirik artinya takawanakan Tuhan. Dan Tuhan Maha Esa. Segala-galanya esa, sifatnya, zatnya, af'alnya, Masya Allah, itu esanya lah. Nah, jadi dan harus bagi Allah menyiksa akan hambanya dengan dosa kecil. Sekecil apapun sidin mendosa, anu, makanya kita ya minta ampun sidin yang berkuasa biar kecil, sidin kada meridaakan, kada memaafkan. Dan harus memaafkan daripada dosa besar pulang, sidin maafkan salah sidin nah. Sidin handak maafkan. Nah, oleh karena itu lalu kita nang disuruh minta ampun, minta maaf lawan Tuhan di antara dua sujud tuh itu langkap lah. Allahummaghfirli warhamni warfa'ni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, tinggal sepalih kada apa jua dine. Kalau kada sama kita bacaan, ikam tabanyak atau sedikit, nah itunya kalimah-kalimahnya itu sunat aja baca itu dipakai sunat aja. Cuma itu bagus banar pala anunya maknanya. Cuma nah ini kita sasar tuha mana, ini ada musuh anum. Artinya kita saking mantapi bacaan kita ngitu nah diingatakan maknanya ngitu. Biar kada ingat tapi kada bisa maknai kada sekolah madrasah. Waktu nang orang nyambat yuna diingatakan, oh kayak itu secara jumlah aja tuh dina. Maknanya ini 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 di situ bunyinya semalam guru nyambat mintu tah. Nah, guru nang bisa maknai kan bisa jua kada ingat jua. Kada hakikatnya nang melupakan mengingatakan tuh ya Allah itu aja jua Pak Haji. Cuma usahakan kita ya anu tuh orang sembahyang tuh jahir batin. Ya kebanyakannya jahir aja, batinnya melihat di banih limpih. Banyu dalam hilang surut tadi anu gani limpih pulang. Apalagi tadi guru Haji Guri dimakannya pulang. Biar nang ngaran serba salah malah ya sudah. Di subarang-subarang itu jua guru Numan dimakannya pulang guru aja bawah atas. Jadi ada angkatan darat, angkatan udara lah. Penyerangannya nih Irak, penyerangan Iran lawan Israel. Ih, Israel nyerang anu apa jar anu nih Rafah, Rafah, Rafah kah? Angkatan darat ya tikus, angkatan udara burung, lah nang pangau. Lembu. Angkatan udara anu lah, angkatan KL aja kita, angkatan laut. Angkatan laut banyu. Cukup sekali. Cuma sabar aja. Kita itu aja usaha ikhtiar lah, sabar. Contohnya aku aja je. Aku sudah berapa tahun, berpuluh tahun kada berumah, makan aja pagi sore. Asalnya mana kawan kita jua nih, kawan banar aman maginnya, badua lawan Arif Haji Mail. Lagi aku bahuma, suruh sidin paya aja pang bahuma jar. Sidin maras kalo dangar aku nang bahuma nih bulik anu ke Padang, anu maajar barianan malam baca jua, ya biar kada usah bahuma gin jar sidin. Apa jua jar, insya Allah makan aja jar sidin. Baluman lagi masanya waktu sidin mandiri ngitu, tahan aja 4-5 tahun labih. Bahuma aja biar sidin mandiri ngitu. Masih kawa aja Pak Haji aja kok. Mbahnya nang masuk rumah sakit semalam kok. Mbah tak baik coba ya pulang bagancang-gancang sedikit sakit pulang parut. Itu tambahi baik. Itu kita bagancang-gancang pulang sedikit sakit pulang parut matanya jua am aku dah mati kun bahuma ini kena tang mangkat nak banih, mangkat banihnya. Kawalah upah tuh kada mau upah. Gawi sorang barapai. Biar tu jadi ampeh, ampeh bahuma. Jadi nang urang umai kamanakan, kamanakan kada samalan surang pang, urang. Ini sambil gawian lain jua. Kada samalan surang. Cuma nya koleh dibarinya, nya kada koleh kada. Nah, itu artinya kita hanya usaha ikhtiar lah, semuanya itu kehendak Allah. Nah, jadi itu iktikadkan nih, iktikad ahlu sunnah wal jamaah. Sekecil apapun Tuhan handak menyiksa kita harus saja, walaupun dosa besar, mun sidin memaafkan, kadada nang menuntut, DPR-nya ada Tuhan, kada be-DPR-DPR-an. Kalau kita presiden bunyinya handak ini, ini, ini. Mun DPR kada cocok, kada kawa, ya, nya ada DPR. Tapi wahini DPR kalah. Mulai nang dahulu jua, pada KJP presiden, ya, iya, KPU-nya kah, apalagi sekarang MK-nya kah, di dalam onggotnya anu jua, onggotnya presiden jua, KJP sidin mata. Ada tuh isyaratnya nang ai. KPU-nya, MK-nya, anu, apalagi nang sebutingnya din untuk pemilihan umum nih. Pengawasnya atau apa? Bawaslu. Banyak ke ongkos itu balik bakal ya. Anu, ya, umbang gaji buhan yang itu kantor-kantornya murah berapa? Nah, itu melindungi pander banar ya. Ini paling pemilihan pulang sekitarnya, Din. Pemilihan presiden kah? Bupati lawan gubernur kalau nilai. Gubernur, bupati. Gubernur nang ada ngini pas banar urang jua bini nang calon, nah, mana perintahnya anu, aparat desa pasangkan baliho-baliho ngini kawa lah kada mun anak buah sorang. Ini. Inya mulai Jokowi jua anak dicalonkan. Lalu sidin merintahkan ke gubernur-gubernur dan terus ke bawahnya. Begitu begini. Apa ada? Itulah dunia, urusan dunia ngarannya dah. Menurut Tuhan kada kawa. Tuhan berkuasa tunggal. Ada kita ini, ya itu tadi. Daripada dosa besar tadi, Tuhan maafkan. Jadi iya, kita jadi jamaah dia disuruh minta maaf, minta ampun, ya kan, astagfirullah banyak-banyak. Di Qurannya, "Innallaha ghafurur rahim." Nah, itu ngaran nas, ngarannya, ya, ngaran nas. Nas itu keterangan nang jelas, artinya nas, nun lawan sod. Mana nasnya, ya, urang bahari dini gitu. Kalau urang bapander, mana nasnya nyawa aja. Nah, lain nasi lain. Keterangan nang jelas. Nas itu kada Quran atau hadis. Itu nang kuat. Jadi bilanya ada nasnya mana Quran atau hadis, itu paja kada ada ikhtilafnya antara seluruh ulama. Seperti sembahyang lima waktu bertahan, madahakan wajib. Puasa Ramadan itu ada Qurannya. Kalau ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nah, nas anu, nas puasa, nas bajina, wala taqrabuz zina. Mendekati aja sudah kada boleh, apalagi menggawi. Tuhan menjauh, menangati kita nih, jauh-jauh artinya jangan dekati. Karena jadi tagawi itu lantaran dekat, mendekati. Nah, itu nas ngarannya. Jadi bila ada nas itu kita menolak hukum itu, kafir kita. Nah, nang ada ikhtilaf tu jamaah dia nang kada ada nasnya. Itu bisa ikhtilaf. Kaya babi haram ada Qurannya. Kaya bir dikinum atau ini kawan-kawannya narkoba sambatannya ini. Lamoropen, sabu-sabu. Nah, paling larang sabu-sabu ya. Beisap aja gitu, model debu. Itu ada nasnya di Quran. Khamar. Quran di khamar mamabukan. Innamal khamru wal maisir rijsun min amali syaitan. Itu nas ngarannya. Ha, nas apa? Nas khamar atau barang nang mamabukan. Jadi apapun barangnya nang mamabukan dia dihukumkan khamar. Nah. Mana tadi? Dosa besar selama tidak ia menghalalkan maksiat. Nah, kalau menghalalkan maksiat, membolehkan maksiat, ya nang tadi, nah, apalagi ada nas tadi, itu jadi kafir. Dan yang menghalalkan maksiat itu kafir. Kafir bacanya, baalif kafnya supaya jelas. Lah, ya kalau bakal. Nah, jadi kalau menghalalkan maksiat, kafir. atau bajinah, minum bir, jadi halal aja. Nah, hati-hati, mun kada kawa menahan ni minum bir, kinum ai situ, kada papa aku nyuruh, tapi jangan madahkan halal. Kada balum kawa baampih lagi nah, mintu kada mau kafir. Sebenarnya boleh aja, karena obat pang jar. Nah, ini dalihnya obat. Mun kada makan gitu nang ai jar. Waleh kabar aja. Mau unda, unda. Itu kira alasan buhannya nitu. Nah. Hah? Apa? Suap suguk ya. Suap suguk. Suap suguk ya. Suap suguk. Ada dalilnya juga. Itu hadis dalilnya. Nah. Cuma urang bisa mis, ngitu kada tuh hukum suap jar. Nah, ini mana? Heeh. Nah, itu dicari urang nang supaya luput kisahnya nah, keterangan nah, nang ngaran suap tu nah, unda cucukakan unda. Ya, itu. Nah, ya, unda bahadiah, sedang inya calon. Jadinya tapi inya kada bajanji. Nah, ada nang madahkan jemadi itu. Nah, kada suap jarnya. Nah, kada suap tu bapadah, nah, unda cucukan tolongilah, nah, unda bari nyawa, nah. Atau mun nyawa kawa mencari urang, nah, unda bari sangu-sangu, nah. Nah, itu tuh. Inya kebanyakannya kada jua, kada menjanjiakan jua pang leh. Tapi aku mun kawa jangan jua, aku alhamdulillah kada bisa jua dibari urang kaya itu. Ngalihnya maraki aku kalau. Ada nang mencari jalan, cuma sengapa aja dicarinya jalannya baliku-liku, ya ular jalannya liku-likunya kan menyerata pang ular. Jadi mun secara jelas mana suap tadi, suap baik nang menyuap atau nang disuap, hukumnya sama tia haram dan sama tia masuk neraka ya. Lamun bahati-hati hanya dicari jalan tadi, nah ini aku hanya menjelaskan lah kada dia nang betakun. Kita nang syubhat itu jauhi, karena nang syubhat itu sama lawan jar Nabi ini, dengan bahasa kita aja, mengembala kambing di pinggir kandang kambing urang, kambing, anu, kandang kabun urang. Munnya ada patah kandangnya, langsung ai masuk inya. Nah, jadi ibarat mengembala kambing, di situ kebun urang bakandang, jangan di parak kandangnya itu jauh-jauh. Siapa tahu tabuka lawangnya atau apa, ada nang tarusak sedikit, langsung masuk inya. Nah, itulah bila menggawi nang samar-samar tadi. Kawa lebih baik jauhi jua. Termasuk ayam, ayam tu lah, misalnya masuk makan milik urang, paling Ayam milik urang, ya. Iya, ayam milik urang, makan bani urang. Bani urang. Iya, tadi mun urang tuh, urang maleh, ayam surang ke situ, dikurung pastinya. Nyi cuma ya itu pang, tang ada aja salahnya. Nah, sama aja nih nah, nang parak-parak langgar ini apa aja lah. Tahu aja ayam rajin naik ke langgar banyak, kurung pang ayam surang, kan masih dikurung jua. Artinya ayamnya nih kada kawa dikurung jua, naik ke langgar, sudah salah aja tuh. Apalagi maharu labangan urang, anu, jamuran urang, lapalayan urang. Nah, pang takuya tak ke situ lah. Coba bagus aja jua tahu ya, kalau kada kawa makai tadi, jangan madahkan halal aja, boleh aja, berhati-hati ya, mun kawa tunggal kita dijauhi dari itu. Nah, itu lah hukum. Ya, kaya langgar kaya ketujuh, rajin jua katikilan tahi ayam di teras sana. Aku takuni, baku nyupin datang di ulu, kada tahu, padahal kada tahu ampunnya. Tapi aku curiga siapa ada nang bisi ayam. Nang bakabun nang kandangnya kada ayam, sedangkan kabun ini kan wilayah kita ya, kalau. Nah, ayam ini kan kita ngarannya, disuruhnya bakandang. Kabunnya. Ayo, ini yang sebenarnya takut hukum kita ini. Anu, lamun kita di tanah kita jua, urang bakabun, urang baternak tu harus nyalahkan di tanah sorang jua. Nah, itu. Mun kita batanam di kebun, di kebun di tanah kita jua, ayam urang nang balalar ke tanah kita, aturnya ayamnya balalar terus malalarakan sekaya-kaya inya aja jua, tanah inya jua. Minta. Itu pada-pada aja mengandang, ah. Batas tanah sorang kandang situ, melepas. Contohnya di belakang naik, tanah kayak orang itu. Ini mun kita mencari hukum kalau ya kau tuh jangan tapi banyak dosa. Nah, yang tapi bawa dosa, minta tuh, makanya langgar hukum ini dosa tadi, nah, sekecil apapun mun Tuhan kada memaafkan. Maka mun masuk hubungan manusia, mun manusia kada mamaafakan dia, Tuhan kada mamaafkan jua. Makanya nang nyaman dosa itu lawan tanyaman atau kada pun dianggap enteng lawan Allah Ta'alanya aja, lawan berhubung lawan manusia berat sedikit, kada manusia yang memaafkan, minta ampun. Nah, itu jadi kita nang perlu bahari raya, tah bahari raya bamaafan, situ ada hilap salah. Tapi mbah bamaafan mulai pulang lah. Artinya bamaafan tuh nang dahulu tuh dihapus, jangan lagi taulang, itu maksudnya. Bahasa pulang, mestinya membahasa itu kada sampat lagi bamaafan mati. Nah, ini ulun nih galan itu nah, kaya ulun narangkan ulun kada nyaman, ulun minta maaf aja, ulun hanya menjelaskan aja lah, itulah hukum. Nah, tadilah selama jangan mahalalakan maksiat itu. Siapa mahalalkan maksiat tadi kafir. Dan wajib kita etekatkan tiada sampai wali. Nah, ini pulang. Nah, etekat. Orang jadi wali itu akan martabat atau derajat nabi. Titik. Nah, jadi wali setinggi-tinggi apapun wali, kutub kah. Yang paling tinggi wali itu kutub. Kadada nang derajat wali itu kawa jadi nabi, mintu tah. Nah, sudah kan wahini titik kalau nabi kadada lagi. Nah, jangan kita nabi-nabiakan. Kaya apa aja walinya tingginya kada kawa jadi apa derajat nabi. Dan tiada sampai hamba itu kepada martabat sekira-kira gugur daripada suruh dan tegah. Nah, mintu pulang ini sebuting pulang jam dia. Artinya hamba Allah kita nih, hamba Allah tidak ada nang sekira kita ini kada wajib lagi sumbahyang, kada wajib lagi puasa, kada wajib lagi meninggalkan maksiat, bejinah, pokoknya udah dibulihakan bejinah. Itu babini ampat, lima. Kan hukum kan ampat, ndak ada. Nah, jadi palir kaya ini kaya gitu nang ai. Timbulan zaman akhir-akhir ngini kaya itu. Ada aja nang bini babini lima, enam, tujuh, delapan. Babinian nang kada tapi beiman jua inya, nang penting belaki duit. Amun ti inya kada ulih ngitu aja, mbah inya kada gilirannya ke lain nyalang. Binian ini banyak orang pintar jua. Sidin jar banyak bini, unda seorang sidin aja mahadang unda kelawasan nyalang tuh ke lain. Kira-kira apa aja nang bekas di anu orang tuh kada kerasaan ada dua bekas jua lah. Ya lah. Nah. Apang ujar ada makalah bah ketahuan jar gini ya. Lakinya sarik lakinya. Tapi ini cerita lah, kada ada urangnya nang kusambat. Sarik laki nang ai, kaya lakian nang anu nih. Unda dianjurinya mah apa jar. Nang bininya manjuri, manjuri apam. Sedangnya katuju makan apam. Han, iya, bini-bininya kada kuat iman, laki becari kajauh kisahnya. Jadinya dandaman kalau ulun itu, nah, dianjurinya orang nang pina mau. Nah. Iya, apa ada. Nah, sama nang anu aja tadi itu, sama lawan kisah anu leh, nang Juraij. Juraij kan kada mau, inya ke sebelah kalau belah gunung orang pang belah kambing. Nah, pada pang kambing pada ugal banar inya. Nah, jadi wahini yaitu mun duit banyak mana ada aja hakun jadi bini kelima, enam, tujuh, delapan tadi. Nya bini pang itu. Itu ngarannya diulahnya langganan banar eh. Nang aparennya jarnya bini jua nang nikahakan siapa? Ini kada jauh-jauh Jumat dia. Orangnya kada ada sekolah madrasah aku tahu aku dan sumbahyang dia namun bisa. Haro ikam memang bisa nikahkan urang. Anu, di dalam kita, lingkungan kita sini orangnya. Mun aku sambat mungkin ikam tahu. Artinya kenal jan urang itu tah. Kan? Ih. Bakampung ngarannya antara Tambak Baru Tambak Anyar nih. Nah iya makanya jadi kalau ya kaki tujuan nang nikah nang laki bini apa balaki babini lima enam tujuh delapan tadi asal ada mau nikah namanya nikah ngapa ngaran itu. Lamun di anu ada urang bakisah anu dina daerah Beritu dahulu nang nikahakan bakas laki dahulu. Nang kaya barang jual beli ngarannya nitu. Han, iya. Jadi aku tu didulak sudah anaknya bini. Aku nikahkan kaya siapakah nikahinya? Aku, tapi aku nang nikahakan. Kaya barang kujual modelnya han, ya, kaya itu. Iya modelnya gitu, inya maulah hukum seorang. Nah, kaya itu nang bisa bakapiran tu, tahu lah. Nah. Jadi hati-hatilah nikah tadi nang segera menurut hukum Islam bujur-bujur. Kada usah minta tah. Nah, ini naun aku di nene, ini panjang kisah nih lah, tapi fakta urang handak nikah kaya aku mana. Nah, urang kampung kita jua, cuma kadang kuling pak sini pang. Anu biniannya belum habis edah, aku hitungkan kena pang sabar aja, kena nikahakan aja kok. Kena nak nikahakan. Munnya sampai kena kira-kira sebulan lagi cukup. Sekalinya nikah jar di mana? Di Gunung Ronggeng jar, Habibnya nikahakan. Sidin ja bertanggung jawab dunia akhirat. Oh, urusan kayak itu bertanggung jawab. Kisah Habib-Habiban banar aja aman nih, sasengot mana bejanggot. Didinnya buat Habib bakawa jalanan di manakah? Nah iya, wahini banyak kayak itu. Jadi ikam gratis makan nginum, didin sawab jua tidak. Nah, banyak nang kayak itu. Tapi itu sama penipuan jua, kada halal jadinya. Nah, iya wahini nang ngalih. Nah, ngalih. Nah, itu fakta urang itu sekalinya aku dangar, oh, sudah nikah, tapi aku kada urusanku itu, kada urusan inya lah. Nah, Habib ja bertanggung urusan dunia akhirat jar. Jadi mun ikam-ikam nang dangar ini lah urusan nang itu biar siapapun ngaku Habib dan sebagainya mengaku bertanggung jawab dunia akhirat, urusan nang haram-haram itu jangan hakun ikam. Nabi ja kada wani bertanggung jawab sampai ke akhirat situ sidin. Lawan anak sidin aja Fatimah, ikam Fatimah ikam jua aku kada kawa jar sidin membantu-bantu karena tampias-tampiasnya ikam Fatimah, Fatimah anak sidin. Nah, Nabi tahu-tahu ada wani lah nang kaya itu. Jangan percaya kita. Jadi kadada jar nang apa sekira-kira gugur daripadanya suruh, artinya perintah Allah seperti sembahyang, puasa dan sebagainya, lalu inya dibebasakan, kada wajib lagi, kadada nang gitu. Nah, dan tegah nang dilarang Tuhan apa, inya lalu dibolehakan, kadada nang gitu tah. Nah, itu etikat kita. Dan orang yang berpaling daripada jahir nusus, ya nas maksudnya jamaknya nas nusus. Berpaling kada memakai nasnya ini, ini kada memakai. Nah, itu yang hak, al-haq tu yang benar artinya. Condong daripada yang betul, kada mau menjauh kepada yang batil, mengambil yang batil dan menghubungkan kepada kafir, itu membawa ke kafir artinya. Nah, kada mau makai nas-nasnya. Dan orang yang menolak nas, menolak, kada mau sekali makai nas itu, itu kafir. Ini kada baalif lah ya, anu, coba dikapnya kafir ya. Dan menghalalkan maksiat itu kafir. Kafir jua membolehkan maksiat. Nah, ini bila hampir benar, cuma kada langsung dari fakta aku. Cuma dari kawal inya bakisah, kawal inya nih bakisah dirinya sendiri kisahkannya. Maaf lah, kada basindir siapa-siapa. Artinya menyata mirip kisah urang umrah aja, bini-bini umrah. Tapi umrah kada lawan laki. Lalu baihram, baihram jar bamuhrim. Bamuhrim lawan laki-laki lain. Nah, salama bamuhrim tu inya bahubungan, tampulu kita halal jar. Oh, jadi nang di rumah, di rumah nang ini tampulu di sini jar. Han, bebinian jadi bakisah kaya urang nang kawannya umrah nih. Mandam inya, jadi mah datang umrah nang kawan itu batakun, bujur kah bulih jar halal? Ini kada halal lah, coba saya yang umrah gawian nang kaya itu. Bajinah. Urang mun handak bamuhrim itu hanya mengawani banar itu nang batanggung jawab apa-apanya min itu kada nang segala ke dalam-dalam. Bakarubut guring ka ada. Jadi bebiniannya nang kurang iman jua ngarannya kalo leh. Apa larang jarnya nang di rumah, di rumah kan kena ngitu, nang ini nang di sini merasa ayu nang lain pa jia kalau takanal kata panjang kah. Nya binian ketuju nang panjang nang ganalnya jar. Salah paham. Han. Ini mana fakta, mun aku sambat pulang ngarannya nang pakai sakit udah mungkin kam anu nang pakai sangun aku nih, urangnya nang kawan inya umrah nih, imbahnya tahu ikam pulang, ngaran kita urang sini-sini jua. Nah, cuma aku kadang ngesakan lah, anu kasiannya gitu. Udah nikah ya kalau. Dah, nya nikah bang, nya berjanji menjagakan mana ya kalau. Itu arti urang muhrim. Sangkanya boleh segala ngitung-ngitungnya. Biar nikah udah boleh, laki ada, bini ada, laki ada, bini Mbah. Apa? Sama pintarnya, sama pintarnya bini lakiannya nih kalau pelaram. Nah, bakalah. Nah, ini jadi hati-hati kita. Jadi betakun bujur-bujur. Jadi dan menghalalkan maksiat itu kafir, dan menghina dengan dia hukum-hukum tadi dihinanya itu kafir. Itu gin adanya jar urang ngalih aja nurut hukum Islam nih salah berait jar. Nah, itu kan penghinaan ngarannya, dipadahkan kada bagus. Hukum nang mana lagi mun salah hukum Islam nang paling bagus sudah. Nah, padahkannya ngalih. Iya. Ya kayak ini mana, nah kisah-kisah itu bini-bini kan kemana-mana harus pakaian anu kalau panjang, jangan nang handap kantat. Lalu inya jarnya rajin kena di sepeda motor baju panjang-panjang tapi itu talilit di gernya. Nah, jadi ngalih jar. Nah, itu jangan, cari pang jalannya apakah. Jangan memadahkan ngalih kalah lawan Ustadz Maulana. Apa ya Ustadz Maulana rajin? Nah, Islam itu indah tuh, artinya indah tuh bagus. Nah. Dan mencela-celakan syariat itu kafir. Han, ya, mencela syariat itu hukum fikih kafir. Dan putus asa daripada rahmat Allah kafir jua. Ini etika Ahlussunnah wal Jamaah. Putus asa dari rahmat Allah artinya atau bentuk bantuan Allah, tolongan Allah itu kafir. Mun Tuhan nak membantunya mana aja, gitu ta. Harap aja situ. Dan amarah daripada makrallah, amarah lau daripada makrah, iya nang makrah lah ngarannya apa dia, makan tikus, banjir, banian bangsat banaran. Nah, ada jua nang kaya itu baya nang 2006. Mun dah ya kaya kapamilihan Tuhan tu kada milih lagi jar. Oh, apa nah ya itu mau kafir tu ya. Ya kapamilihan ulah Tuhan, Allah kada pilihnya lagi. Tahu aja nya nambahkan tu Allah rupanya kan ya. Nah, nang 2006 semalam. Nang 2001 kada dangar lagi pang. Bocap kah aja pulang. 2021 leh. Nah, 2021 lebih dalam lagi. Makrah itu intinya anu gawian Tuhan nang rasa kada cucuk lawan kita ta. Nah, berarti baah, kebakaran, puting beliung ya kan nih. Nah, tikusan, burungan macam-macam tadi ya, kelambuayan. Jangan sampai membenci kepada Allah, ada hikmahnya kita kada tahu. Nah, nang nyata jia kena jia lamun kabakaran. Nah, penuh dapat hikmah, tukang nang kababaya bisa batukang tu dipakai urang, kayu di pasar papan nang lawas kada payu-payu. Nya lain dan harga. Nah, bagus larang, nang kada tapi bagus murah, bahabisan. Nah, jadi nya banjir, ada kena nang ada bisi jukung kena menggetek inya nah. Atau ulah lanting, manjurakan urang ka situ ka situ, pokoknya adalah bagilir Tuhan tu. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, ya Tuhan. Itu hari berputar di antara manusia. Jadi ini dapat sengsara, ini dapat kebahagiaan. Ada orang sakit parut, pencabutan nang dapat untung. Ya kah? Ada orang mati, siapa dapat untung? Pemandian, apa nalakinan? Nah, contohnya apa sih? Umbah, gilir. Mun kadada nang mati, pian penabukan, pemandian, nguap. Ada pemasukan. Pengajian banyak lagi. Jadi bujuran dah. Cuma banyak nang sakit lah, pada nang nyamannya mun nang kaya kebakaran tadi, tukang-tukang tadi kan ada gawian inya, nah, tapakai banar. Bayan anu selama sampai ke sana tabuk tu urang carian tukang nang urang menabat Arinawa ya, nya Arinawa nang dudi nang di sininya apa, Karang Intan kah, anu, Mandi Kapau, sampai ke situ itu Pakaian tukang-tukang maalih rumah, kalau urang baalihan kalau semalam rumah itu. Pokoknya ada nang dapat sengsara, ada nang dapat manfaat, itu tah. Itu Tuhan menggilirakan. Nang nyata, lain pada itu banyak kali lagi tuh lah. Dan mencela-celakan syariat itu kafir tadi, dan memutus asa daripada rahmat Allah kafir, dan amarah daripada makruh Allah, artinya gawian Allah nang kada cocok itu kaya kita tuh, itu kafir. Nah, bawa ka kafir matinya, mun kada batobat aja ya. Nah. Dan membenarkan orang kahin. Nah, kahin itu artinya dukun. Nah, hati-hati, ini nang banyak kita nang tulak ke dukun, sedikit ke dukun. Lalu inya baca, nah, ya jambu jalak, utasnya kena-kena, rambut panjang, mbah urang nyambat mun di Jawa, pajam-pajam, ini, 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 jarnya. Suaranya agur biasanya. Nya dirasuk hantu. Membenarkan itu sama membenarkan hantu. Nah, jadi kafir, kahin ngarannya. Orang, berarti membenarkan orang kahin, dukun, artinya barang yang dihabarkan daripada yang gaib-gaib, nyambatakan begitu begini, begitu begini, nang gaib, nang kada dilihat mata, itu kafir. Nah, nauzubillah. Jadi kita jangan tapi percaya lawan pander kan, anu tadi, dukun-dukun tadi, tabib-tabib. Bang bunyinya urangnya kalau lamat-lamatang. Dan wajib kita iktikadkan pula doa. Nah, ini nang penting kita baruhan nih, ulang Ahlus Sunnah wal Jamaah mana. Jangan nurut Muhammadi ngitu, buhan Muhammadi. Wajib kita iktikadkan doa orang hidup, orang muslimin, seorang muslim memberi manfaat kepada yang hidup dan kepada yang mati. Mbah, kaya orang tulak umrah haji tadi, doakan kalau supaya hajat kita berdoa berjemaah, nah, ada manfaatnya gitu. Mun ujar buhan Muhammadiyah tuh kada. Kasihan jar dine. Ini ada orang juga bakisah aku. Nang laki si anu orang kita, nang bini orang Muhammadiyah, berpisah. Nang laki handak nurut kita jua sumbahyang hajat, nang bini kada. Nah. Jadi ngalih jua nang ai mun kawa jangan lain jenis, anu, lain apa, lain mazhab kita laki bini mun kawa, apalagi lain agama atau lain mazhab banar ja. Ngalih kita pulang keluarga kita mana mun malam Jumat basalamatan tuh rajin, nya kada tuh. Nah, batalakin kada, kada manfaatnya jar mun kita nah iya itu ada manfaatnya tadilah kepada yang mati manfaat, nah, dan kepada yang hidup manfaat kita saling mendoakan nah. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memperkenankan, Tuhan kalau Maha Kuasa nang memperkenankan doa kita. Segala pinta orang mutarrin, mutar, mudarat artinya mutar itu. Orang mudarat, orang dapat bala nang pina susah sakit banar macam aja, kabul banar doanya, baginya orang kena zalim lah. Aku nih dihukumakan orang pernah nih berdoa aku cepat kenanya inya. Orang dizalim orang tuh bakal berdoa inya, inya kabul banyak doanya. Orang dari kena bala tadi. Yang keluh kesah. Nah, orang nang dapat mutar tadi, mudarat maksudnya, yang keluh kesah. Dan ia yang menunaikan segala hajat hambanya kembali kepada Allahnya nih lah. Tuhan jua kan hakikatnya nang menunaikan hajat hambanya berdoa begitu begini. Jadi ada manfaat doa kita yang itu kepada orang beriman. Asal nang didoakan orang beriman juga kan orang kafir gin. Orang beriman tuh nang baik-baik lah. Makanya kita ke Pak Haji ada boleh mendoakan orang kafir, mendoakan selamat. Nah, apalagi diampuni masuk surga, jangan. Nah, berarti Tuhan nang ngerti ada manfaat lah dah. Jadi kada boleh biar dangsanak aja ya. Biar dangsanak, palingnya kafir, kada boleh nang kita doakan inya supaya diampuni, supaya dimaafkan. Mun handak doa kita mudahan inya dapat pitunjuk aja. Nah, kayak itu. Maling gin jemaah dia ada maling, doakan mudahan inya dapat dibukakan hati, dapat pitunjuk aja. Mudahan inya bertobat, jangan doakan inya mati. Mati wahinian ngarannya tuh, jangan. Jadi inya mun jua bertobat ke baik kalau inya. Nah, itu doa baik aja kita. Nah, hingga sini dulu, mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini, Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki yang halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu bapak kita, jiran tetangga kita, keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekalian matikan Allah, mati beriman di kemudahan surga. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، ينفعنا وزدنا علما. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا ولا تسكتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.